wythnos o weddi ac o ddisgwyl wrth i ni baratoi ar gyfer y Pentecost wythnos wythnos i heddiw, gyda gwir. Mae hi heddiw yn syl ar ôl y Dyrchafael. Oedd hi'n ddydd Iau Dyrchafael, dydd Iau diwethaf. Yn un o'r gwyliau neu bron sydd wedi mynd ar goll yng nghanol calendr yr eglwys. Mae does fawr sylw iddo fo bellach. Sa chi'n holi bobl ar y stryd, be mae'n feddwl yna gobrin, falle, y bydden nhw'n gallu ateb, ond ni am sylwi y pnawn yma ar yr hyn ddigwyddodd ar ddydd Iau yn Dyrchafael, a be mae'n olygu i ni. Gywch ni gael gair bach o weddi. Gochwyn cyn i ni ganu yn Emyn gyntaf. O ddiwyn tad, ni'n diolch i ti am allu cyfarfod fel hyn yn denw. Yn diolch i ti am eglwys yn y lle hwn. Yn diolch i ti o dad o ti wedi chynnal ac wedi harwain ni yn nerth ac yn oleuni ysbryd glân ar hyd yr blynyddoedd a'r cenedlaethau. A dyn ni'n gofyn i ti yn helpu ni yn y dyddiau yma i bwyso fwyfwy ac i ddisgwyl fwyfwy oddi wrthu ti. Bendithian darllen ni ar y gair yn myfyrio ni arno fo'n gweddio a'n moliant i ti hefyd arglwydd. Boed y cyfan clod ac ogoniant i thenw di arglwydd Iesu. Amen. Dwch i ni ganu felly, sy'n i brenin 259, cofiwn am gomisiwn Iesu, cyn ei fyned at y tad ewch, pregethwch yr efengyl. Gwnewch ddisgyblion ym mhob gwlad. Mae'r gorchymyn yna cael ei roi, wrth gwrs yr ydyn nhw'n ddisgwyl y nerth oedd i ddod o ddifri mwyn gallu mentro allan i feddwl am ei gyflawnio yn ôl yr addewid mae Iesu'n ei roi iddyn nhw. Byddaf gyda chwi'n wastadol pan ddaw arnoch nerth o'r nef. Mae'r nerth yna'n dod ar ddydd y Pentecost wrth iddyn nhw dderbyn o'r ysbryd glân. Ganwn ni felly rhif 259. Oh
enw'r don yna, Liz, Nercwys? Nercwys, yn enw'r don, chi'n gyfarwydd â hi. Falch ohoni hi. Rwan te, mae hanes y Dyrchafael i gael ar ddechrau llyfr yr Actau. Hanes Iesu'n mynd i fyny i'r nef, fel y mae'r hanes i'w gael ar ddiwedd llyfr neu'r Efengyl yn Olig, a mae'n overlap yn y fan yna. Fel byddwch chi'n papuro o'r wal, byddwch chi'n bytio nhw fyny erbyn ei gilydd, ond mae hwn yn gorgyffwrdd yn mynd dros ei gilydd. Mae un yn, neu mae o'n dechrau lle ac yn bacio nôl chydig bach oherwydd mae'r hanes yma yn ddiwedd gweinidogaeth Iesu ar y ddaear, ac mae o hefyd yn dechrau hanes yr eglwys ac yn dechrau gweinidogaeth Iesu felly yn y nef ac ar yn rhan ni. Ac mae yna overlap fel y gallen ni feddwl amdano fo yn digwydd yn y fan yna. Mae yna ddau gyfnod pendant yn y fan yma, un yn dod i ben ac un arall yn agor oes yr ysbryd a'r agor a'r cyfnod yma Iesu yn y nef ar yn rhan ni ar fi'n cochwyn. Felly, dwi am ddarllen o ddechrau llyfr yr Actau. A ddewid yr ysbryd glân a hanes y Dyrchafael. Mi welwch chi'r llun yn y fan yna fel yma. Amryw wedi ceisio darlunio'r sy'n a ceisio meddwl sut olwg oedd arnyn nhw wrth i Iesu gael ei godi fyny wrth i'r disgyblion syllu tua'r nef. Cymedder rig ysgrifennais, y llyfr cyntaf, sef hanes Iesu Grist i Efengyl rig, Theophilus, am yr holl bethau y dechreuodd Iesu ei gwneud a'i dysgu. Hyd y dydd y cymerwyd efydd fyny, wedi iddo roi gorchmynion drwy'r ysbryd glân i'r apostolion roedd wedi ei dewis, engosodd ei hun hefyd iddynt yn fyw, wedi ei ddioddeffaint drwy lawer o arwyddion sicr, gan fod yn weledig iddynt yn ystod 20 diwrnod a llefaru am deyrnas Dduw. A thra roedd gyda'r gorchmynodd iddynt sbeidio cymadael o Jerusalem, ond disgwyl am yr hyn a ddawodd y tad, fe glwsoch am hyn gennym ni, meddai. Oherwydd ar dŵr y bydyddiog Ioan chwi, ond y fechbydyddir chwi ar ysbryd glân ymhen ychydig ddyddiau. Felly, wedi iddynt ddod ynghyd fe ofyn asant iddo, arglwydd ai dyma'r adeg yr wyt ti am adfer y deyrnas i Israel? Dywedodd yntau wrthynt, nid chwi sydd i wybod amseroedd neu brydiau mae'r tad wedi ei gosod o fewn i awdurdod ef ei hun, ond fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân dod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria a hyd eithaf y ddaear. Wedi iddo ddweud hyn ac wythau'n edrych, fe dyrchafwyd a chipiodd cwmwl ef o'i golwg. Fel yr oeddent yn syllu tua'r nef ac yntau'n mynd, dyma ddau ŵr yn sefyll yn ei hymyl mewn dillad gwyn ac meddai'r rhain, wir Galilea. Pam yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Yr Iesu hwn, sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrth i chi'r nef, bydd yn dod yn yr un modd ac y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. Hanes rhyfeddol, dechrau llyfr yr Actau, Dyrchafael Iesu Grist, a'r addewid sicr yna, bydd yn dychwelyd. Mi fydd hefyd yn anfon yr ysbryd glân arnoch chi. Un sydd yn credu yr addewidion, da ni'n ei ffendio yn yr Hen Testament ac mae llawer o sôn amdano fo yn y Testament Newydd, yn y llythyr at yr Hebreaid, yn llythyr Paul at yr Rufeiniaid, ydy y tad Abraham. Yn credu ac yn ei gweld yr hyn mae o'n ei credu o addewid Duw iddo fo. Ac fel mae hynny yn cael ei gyfrif yn gyfiawnder iddo fo. Na i ddarllen ychydig o'r bedwaredd benod yn y fan yma o'r llythyr at yr Rufeiniaid.
fel y mae'n ysgrifenedig. Rwyf yn benodi yn dad cenhedloedd lawer. Yn y Duw a ddywedodd hyn y credodd Abraham, y Duw sy'n gwneud y meirw'n byw ac yn galw i fod yr hyn nad yw'n bod. A'r credu hwn a gobaith, y tu hwnt i obaith, a'i gwnaeth yn dad cenhedloedd lawer yn ôl yr hyn a lefarwyd. Felly bydd dy ddisgynyddion. Er ei fod tua 100 oed, ni wanychodd neu ffydd wrth ystyried cyflwr marw i gorff ei hun am arwyddra croth Sara, nid amheiodd ddim ynglyn ag addewid Duw. Nad i ffygio mewn ffydd, ond yn hytrach grymusodd yn ei ffydd a'r rhoi gogoniant i Dduw. Yn llawn hyder fod Duw yn abal i gyflawni'r hyn yr oedd wedi ei addo. Dyma pam y cyfrifwyd ei ffydd iddo yn gyfiawnder. Ond ysgrifennwyd y geiriau fe'i cyfrifwyd iddo, nid ar gyfer Abraham yn unig, ond ar ein cyfer ni hefyd. Mae cyfiawnder i'w gyfri i ni sydd â ffydd gennym, yn yr hwn a gyfododd Iesu ein harglwydd oddi wrth y meirw. Cyfododd ef a'i draddodi i farwolaeth am ein camweddau. Cafodd ef ei draddodi i farwolaeth am ein camweddau, a'i gyfodi i'n cyfiawnhau ni. Cyfeirio at Abraham yn y fan yna, ac oeddwn ni'n dod ar draws yn darllen ni yn ystod yr wythnos ac yn meddwl, wel, oedd Abraham yn 100 oed ac yn dal gafel yn yr hyn yr oedd Duw wedi addo iddo fo flynyddoedd lawer ynghynt, mynnu dal gafel yn hynny a nad oedd o ddim yn gallu gweld cyflawniad yr addewid. Yn anogaeth i ni i ddal ati, dydy? I ddal ati, i obeithio, ac i ddal ati mewn ffydd, gan wybod bod yr hwn sydd yn addo, felly, yn ffyddlon i'r addewid yna, ac y cyflawna ef yr un y mae o i addo. Felly mi ganwn ni eto ynglyn â'r Dyrchafael yma. J.T. Job sydd yn rhoi'r geiriau'r emyn yma i ni. Gynta hefyd o ardal Rhydaman, dwi'n credu, os dwi'n iawn. Cyd-oesi gyda Nanllais Williams ac ati. Ac yn cofio, chymod, debyg iawn, edrychwch ar ddyddiadau J.T. Job, ymysg y genhedlaeth yna drofodd o'r yr ysbryd glân yn ystod diwygiad 1904-1905. Rhydaman yn un o'r canolfannau hynny lle oedd y diwygiad i'w deimlo gryfa fel yr oedd. Amryw ganolfannau yn y gogledd hefyd Rhos Llanechrigog yn fwyaf nodedig yn ei plith nhw. A dyn ni'n edrych rwan. Ar eglwysi'n hunain, ar Rhos Llanechrigog, Rhydaman, lle mae Bethany wedi cael a wrthau'n cael gwyl ar y Pentecost bob blwyddyn. Ond ydy Duw wedi anghofio amdano ni, neu ydy'r arglwydd yn parhau yn ffyddlon. Ac ydyn ni'n cael y galw i barhau i fod yn rhoi yn ffydd yn yr hyn yma yn ei addo ar yn cyfer ni. Felly mae hi, a dyna'r amogaeth i ni bob amser. Yn enwedig yn yr addewidion yna, mae Iesu'n ei adael ar ei ddyrchafael ef ei hun. 5-7-7, felly. Diolch yn fawr. No.
Dwch i ni ddisgwyl ar yr arglwydd mewn gweddi, gofyn iddo yn ôl i addewid i ni. Mewn i gloi gyda rwy'n gyd gweddio a chanu gweddi'r arglwydd. O ddiw ein tad nebol. Yn ni'n diolch i ti, dy fod ti, yn cofio amdano ni, oherwydd bod yr arglwydd Iesu Grist ar dy hilawd i dy hun yn y nefoedd wedi esgyn i fod yn y fan honno. A dyn ni'n diolch i ti am ei wynidogaeth o droson ni yn y fan honno. Bod o'n clywed yn gweddiau gwael ni ne. Bod ni'n cymryd nhw, bod ni'n cyflwyno nhw ger bron gorser gras. Bod o'n cyd-ymdeimlo a'n llef ni, a'n cyflwr ni, a'n sefyllfaoedd ni arglwydd, ac yn cofio mai llwch ydyn ni. Oherwydd i fod o wedi cario i ddyndod efo fo i'r nefoedd. Ni'n diolch i ti o dant bod o wedi cyflawni wynidogaeth yn llawn yn ymhlith ni, hyd yr eithaf, a bod hynny'n ddigon ar gyfer yn ei hachaldwriaeth ni. Iesu, rwy ti'n ddigon. Ti'n llawer gwell, llawer mwy na'r byd. Rwy ti'n gyflawn, Iesu. Fe ddwedais di ar y groes, gorffenwyd roedd y gwaith o farw dros y beiau ni. Mwyn cyfodi wedyn ni'n cyfiawnhau ni wedi ei wneud. Ac wrth i ti gael dy gyfodi y trydydd dydd, roeddet ti yn cael dy gyfodi gyda'r un nerth yna, ac a fydd rhyw ddydd yn y cyfodi ni hefyd, sydd â waith yn ymplith ni ac o blaid yr rhai sydd yn credu. Ac wrth i ti fod yn cadarnhau dy ddisgyblion yn ei ffydd, wrth i ti aros efo nhw, cyfdangos iddyn nhw dros 20 niwrnod. Yn ni'n diolch i ti o dad am bob anogaeth i ni yn y ffydd yn ogystal. A dy fod ti eto ymhlith dy bobl ond yn gwneud hynny trwy anfod ysbryd. A dyn ni'n diolch i ti arglwydd y fod ti wedi esgyn i'r nef, i'r fan honno, i gofio amdano ni. Nid i fod yn gorffwys yno. Bod genna ti berffaith hawl i orffwys wedi cyflawni'r gwaith a fy'n angen rheidiol i gyd. Ond y mae dy wynidogaeth nefol di'n parhau troson ni o'r nefoedd, a ni'n diolch i ti arglwydd. Y gallwn ni gyfeirio'n hunain yn union syth ata ti, bod y gweddiau ni nid yn dod drwy neb arall nac unrhyw gyfrymwr arall, ond yn dod yn syth ata ti arglwydd Iesu. A dyn ni'n diolch i ti am y glist yna sy'n gwrando, yn cryf. Yn diolch i ti am y llaw sydd yn cynorthwyo ni ac yn estyn dy hun i ni yn nerth ysbryd glân i'n helpu ni i weddio ac i'n codi ni fyny ac i'n hannog ni ac i'n helpu ni ddyfal barhau hefyd yn ein ffydd. Ac roedd ni'n diolch i ti am dy holl waith. A'r gwaith yna sydd yn parhau troson ni hyd nes y doi di eto. Yn yr un modd ac yr es di ond plith ni y doi di eto gymddangos mewn gogoniant ar y ddaear ni. Dod i gymryd y deyrnas di dy hun, dod i deyrnasu mewn bri. Dod â phopeth wedi dod i'w le. Dod i osod popeth o dan dy draed. A hyd y dydd hwnnw o dant, ni'n gofyn i ti yn llenwi ni, a gobaith, a ffydd, i obeithio o ti, i ddal gafel yn dafewidion di dy hun, ac i bwyso arnach di yn myneb yr hyn da ni'n ei weld o'n gwmpas, pob difrawder, pob cilio arglwydd oddi wrtha ti, pob pechod a bai, popeth o dad sydd yn dy dristau di, da ni'n ei weld yma ar y ddaear yn y lle da ni'n byw. Ni'n gofyn i ti'n cynnal ni arglwydd yng nghanol y fath amseroedd, yng nghanol y math byd a hwn arglwydd. Cynnal ni gyda golwg arna ti yn newydd, gyda'n golygon wedi'w codi fyny,
Fel yr oedd y salmydd yn gofyn ac yn gyfeirio ei hun at y mynyddoedd. Dyrchafael llygaid i'r mynyddoedd. Ac yn cofio o'r fan yr oedd i gymorth o'n dod. A mor dda oedd wrth yr arglwydd, yr hwnna wnaeth nefoedd a deiar. Dyn ni ddiolch i ti o dda y gallwn ni barhau i godi'n golwg ata ti dy hun. Oedd i wrth yr byd yma a'r dyffryn tywyll yr ydyn ni'n cael ein hunain yn cerdded drwyddo fo'n aml iawn. Godi'n golwg uwchlaw cymylau rwsyd. Gweld y wawr wen olau yna. Dweud fel gyda'r emynydd daw. Fe ddaw y wawr wen olau. Fe ddaw y dydd yna. Dwi'n gweld trwy ffydd. Dwi'n gweld y dydd yn dod o bell. Felly roedden nhw'n canu. Helpa ni o dad. I ddal gafel yno ti. A ddewidio. Er gweithaf pob dim a welwn ni ac a glywwn ni. Ac i fyny pwyso a gafel yn ddaddewidio i ni yn Iesu Grist. Rwy'n ni'n cyflwyno pawb sydd ar y meddwl ni y pnawn yma. Pawb sydd wedi bwrw i lawr neu mewn rhyw anhwylder neu boenau neu brofedigaeth o arglwydd. Diolch i ti am gael ei cyflwyno nhw i chdi a gwybod bod ti'n clywed yn gweddio ni. Nad yn ofer ydyn ni yn gweddio. Dy fod ti yn ateb. Dy fod ti'n clywed yn wrando ac yn anfon dy ras arglwydd. Yn ôl yr angen yna ac mewn ymateb i gweddio ni'ne. Arglwydd derbyn ni fel gyda ni, maddau ni'n beiau, bedithia deglwys yn y fan yma ac yn yr rhan hon o Gymru. A helpa ni ddisgwyl amdana ti, ddisgwyl am rodd dysbryd a grym dysbryd. Mwy ohono'n yn plith ni arglwydd. Eithom yn wedi'r iawn. Dyn ni'n sychedu arglwydd ac yn gofyn i ti gynyddu'r syched yna yn plith ni. Ar i ni gael gyprofi di yn rymys ar waith y nerth dysbryd glân arglwydd. Yn cyffwrdd a phobl eto, yn argyhoeddi, yn newid bywydau, yn goleuo, yn cofleidio asgariad di dy hun, yn newid cyfeiriad pobl arglwydd, yn mendio cymdeithas. Ond roedd ti'n unig all wneud hyn yn nerth dysbryd. Fe allwn ni wario, a'n llywodraethau yn gwario, myrdd o filiynau o bunnoedd arglwydd mwyn gwella cymdeithas. Ond ni'n cydnabod y fod ti'n gallu otro a mendio cymdeithas mewn enid wrth i ti dywall dysbryd yn y plith ni. Rwy'n ti eisoes wedi cusanu euog fyd trwy aberth Iesu Grist ar y groes. Dyn ni'n gofyn i ti gofleidio'n euog fyd ni eto arglwydd a thywall bendith dysbryd allan yn helaeth yn y plith ni. Helpa ni i'w groesawu ac nid i'w ofni fo. Helpa ni o dad i ymddiried mae yn lles ni ac daioni yr wyt ti yn bendithio gan tywall dysbryd. A bod genna ti fwriadau o daioni eto ar gyfer ni'r rhai sydd yn credu ac ar gyfer deglwys yn y lle hwn arglwydd. Helpa ni ddal gafel yn ddaddewidion yn Iesu Grist. Bendithia ni arglwydd a cynnal ni mewn ysbryd o weddi. Am yn bod ni'n gofyn y cyfan yn denw di arglwydd Iesu. Rwy'n arollodd i ni batrwm o weddi. Dwch i ni gydweddio wedi'r arglwydd.
Wel, dowch i ni feddwl am ychydig am yr Dyrchafael yma. Faint ohonoch chi oedd yn cael gwyliau o'r ysgol hyd yn oed ar ddydd Iau y Dyrchafael? Norman? Holiday? Cael, hwnna, bell i le. Oeddwn ni'n cynnal gwasanaeth yn yr ysbyty yn Wyddgrug dydd Iau, Dyrchafael, ac un o'r rhai oedd yno, Ladies Anwyl yn ymuno hefo ni yn y gwasanaeth ar y ward, felly, yn cofio, y gwyliau oedd i'w gael yn Cilcain ar ddydd Iau, Dyrchafael. Dwi'n siŵr iawn beth nhw fod i wneud efo'r gwyliau, ond dwi'n meddwl bod yna wasanaeth yn yr eglwys yno, yn y bore, iddyn nhw fynd iddo fo. Mae'n un o'r gwyliau hynny. Braidd bod ni'n cofio amdano o bellach. Ni'n cael yn atgoffa yn ystod yr wythnos bod Caradog Pritchard yn un ofal un o Soleddiad yn dechrau un ofal ar ddyddiad Dyrchafael yn dydi a gwyliau neu oedden nhw'n ei gael yn Bethesda ers talwm ac yn esbonio, un ohonyn nhw'n esbonio wrth y llall pam be oedd yn digwydd ar ddyddiau Dyrchafael. Bod Iesu Grist wedi mynd i fyny i'r nef fel balwn, felly, ac wedi mynd o'i golwg nhw. A dyn ni'n cofio? Yn cofio fel mae'r overlap yna yn digwydd rhwng diwedd yn Egilig a dechrau llyfr yr Actau. Diwedd gweinidogaeth Iesu ar y ddaear. Dechrau gweinidogaeth yr apostolion ar y ddaear a gweinidogaeth yr ysbryd glân ar y ddaear, trwyddyn nhw ac yn eu plith nhw. Hyd hynny yr oedd Iesu hefo nhw. Roedd o hefo nhw cyn i farwolaeth a'i atgyfodiad, roedd o hefo nhw wedyn am 20 diwrnod wedi i atgyfodiad hefyd. Mewn modd corfforol. A'i draed ar y ddaear, felly, bod o mewn corff newydd gogoneddus, oedd yn gallu dod i mewn trwy'r drysau nad oedd y drysau na ddim ar agor, ar hannu ar nefed efo nhw, yn yr oryw ystafell, dod eto, pan oedd Thomas hefo nhw, pan oedd Thomas hebddyn nhw, pan oedd o hefo nhw'r Sul canlynol. Mae o'n mynd rwan i fod yn y nef, yn mynd i'r fan honno. Mae awdur y llythyr at yr Hebreaid yn dweud iddo eistedd ar dy hilawr gogoniant wedi wneithio'r gymaint yn uwch na'r anylion, felly, i cyflawni i waith i gyd. Ond dydy o ddim yn eistedd yn ôl. Nid holidays ydy'r nefoedd i Iesu Grist. Mae o'n parhau i weithio yno ac i gofio amdano chi a fi. Mae o'n parhau yn ei weinidogaeth. Roedd ei weinidogaeth yma ar y ddaear trosom ni, a mae ei weinidogaeth yn y nef trosom ni hefyd. Felly i'r fan honno mae o wedi mynd. Dyna pam bod ni ddim yn gallu weld o. Gwyn eich byd chi, meddwl o wrth y disgyblion ddiwedd yr Emynau nôl Ioan. Yr rhai bydd yn dod i gredu nad ydynt wedi gweld felly. Ond mae o'n addo i ysbryd glân, sydd, meddwl o, cystal poblewyn gwell hyd yn oed. Oedd y disgyblion yn cael ei anodd iawn credu bod yr addewid o'r ysbryd glân yn mynd i fod yn well na chwmni Iesu Grist hefo nhw ar y ddaear fel y groen. Ond mae o'n well yn yr ystyr bod o'n cael ei roi i bawb, ym mhob man, a bod o'n nerth i bawb, i barhau yn ei gwaith gweithio dros yr arglwydd Iesu Grist yma ar y ddaear. Felly, mae awdur y llythyr at yr Hebreaid yn dweud wrthon ni bod Iesu wedi mynd i'r nefoedd yn y adnod yma, sydd yn dweud, ond yr unig i gysegr o waith llaw, rhyw lun o'r cysegr gwirioneddol yr aeth Crist i mewn, ond i'r nef ei hun.
ddangos yn awr ger bron Duw droson ni. Nid i ryw gyntedd nefol, nid i ryw gapel ar y ffordd, felly. Nid i rywle hanner ffordd rhwng daearall a nef, ond i'r nefoedd ei hun troson ni. I fod yno reit yn y lle mae pob awdurdod yn gorwedd ac yn cael ei rannu, ger llaw gorsedd gras ei hun. Yno, y mae o yn cofio amdanoch chi a fi. Bob munud, bob awr o'r dydd a'r nos. Ac mae'r gobaith hwn gennym, meddai'r awdur eto, mewn man arall. Fel angor ein bywyd, yn diogel a chadar, ac yn sy'n mynd trwodd tu mewn i'r lle mae Iesu wedi mynd. Mae o'n angor i ni yn y fan honno. Mae o'n sicrwydd i ni yn y nefoedd i hun. Roedden ni'n canu hefo rywun mewn cartre henoed hefyd ac yn sôn bod ni'n ddydd iau Dyrchafael ac yn dechrau canu. Esgyn am wnaeth i entrych nef i eiriol dros y gwan. Signa fe na i ddina'n mlaen i'w fynwes yn y man. Bod o wedi mynd yno i eiriol, i fod yn cadw'n parts ni, cadw'n rhan ni. Felly, fel y byddwn ni'n cadw parts yn gilydd, byddwn gobeithio, sefyll i fyny dros y naill a'r llall pan dyn ni'n cael ein cyhyddo o rhywbeth. Neu os oes na ddeud rhywbeth drwg amdano ni, dyn ni'n falch iawn bod yna rhywun arall yn bodlon cadw'n parts ni. Yn y man yma, ar yn hochor ni felly. Ac felly mae Iesu yn y nefoedd yn eiriol yn cadw'n parts ni, ar yn hochor ni yn y man honno. Fe fydd o'n yn tynnu ni ato ef ei hun i'r fan honno rhyw ddydd. Felly, be dyn ni'n neud? Be dyn ni'n neud efo'r wybodaeth yma? Be wahaniaeth mae hyn yn ei wneud i ni? Be mae dechrau llyfr yr Actau yn ei ddweud wrtho ni? Ond i bod nhw yma yn cael ei gorchymyn i ddisgwyl cyflawniad yr addewid yma, i ddisgwyl am yr hyn a ddalwodd y tad. Yn Actau 1:4. Actively waiting. Disgwyl am yr addewid yr ysbryd glân ei hun. A bod ni'n hefyd i ddisgwyl os nad ydyn ni wedi derbyn digon o'r ysbryd. Os nad ydyn ni wedi profi'r ysbryd yn ei lawnder, yna ydyn ni'n ddisgwyl rhagor ohono. Dyn ni ddim i fodloni ar ddod hebddo fo, nac heb y cyflawnder yna o nerth a chymhesrwydd a llawenydd sydd i'w dderbyn ysbryd glân. Ysbryd glân Duw, y tad sydd yn ei anfon o. Mae Iesu hefyd yn addo'r ysbryd yma i ni. Ac mae'n ei gyflawnder yn y fan yma, does. Dyma mae Iesu ymlaen ag o. Mi oedd eithaf fel y caint fywyd yn ei gyflawnder. Dio ddim eisiau ni fyw mewn rhyw gornel o dŷ. Mae eisiau ni fyw yn y tŷ yn gyfan. Mae eisiau ni fwynhau nid rhyw daned o'r deisen. Mae eisiau ni gael y cyfan sydd i'w gael. Mae eisiau ni beidio bodloni ar yr ychydig bach yna. Ar yr gawod fechan yna. Ar y dyferyn pan mae'n efo'r llawn i'w fwynhau o'i ras a'i fendithion a'i lawenydd a'i gariad. Mae'r ysbryd glân dod â hwnnw i gyd yn agos ato ni. Ac o'n nhw'n gofyn cwestiwn i Iesu disgyblion. Mae'n bwysig, dydy? Mae
Mae Iesu'n paratoi ymadael oddi wrthyn nhw, mae gen nhw gwestiynau, mae gen nhw bethau ar ei meddwl eisiau i ddweud wrtho fo. Ac maen nhw'n gofyn pa bryd y byddi di yn rhoi y deyrnas i Israel. Pa bryd y byddi di felly yn sortio y byd yma allan. Pa bryd y byddi di yn dod i deyrnasu mewn gwirionedd yma yn plith ni. Pa bryd y bydd pawb yn gallu gweld mae chdi sydd ben. Pryd. Ac mae Iesu'n dweud wrthyn nhw, nid chwi sydd i wybod y pryd a'r amser. Mae hwnnw gan y tad. Felly, peidiwch chi athoni am y pryd. Byddwch chi'n sicr bod hynny'n llaw dim. Mae o'n gwybod. Ni allwn ni ymddiried yn hunain iddo fo. Mae pob awdurdod ganddo fo. Mae'r dyfodol yn ei law. Rydyn ni'na hefyd yn ei law. Hyn oll dyn ni angen gwybod ydy bod Iesu Grist yn cofio amdano ni rwan. Dyn ni'n angen gwybod be fydd yn digwydd eto. Digon i ni i dy ras di, medde Paul. Digon ar gyfer yn byw ni rwan, felly. Digon i'r diwrnod sy'n drafferth ei hun, medde Iesu ei hun hefyd. Gan wybod, gan ymddiried, bod yr arglwydd a bwriadau o ddaioni ar y cyfer ni, gyfer y rhai sydd yn credu, y rhai sydd yn ei garu ef, a bod o'n mynd i ddwyn popeth i ben, yn y modd mae o am iddyn nhw fod erbyn y dydd yma, y bydd o'n dod eto yn yr un modd i'n plith ni eto. Ac ydym ni'n cael yn galw hefyd i beidio dibynnu arno ni'n hunain i gyflawni'r addewid yma mae Iesu'n ei roed i'w ddisgyblion. Peidiwch â mynd allan yn syth. Peidiwch â dechrau dim byd tan ydych chi wedi derbyn y nerth yma sydd i ddod o'r nerth. Tan bydd yr nerth yr ysbryd lan wedi dod arno chi. Ac mi allwn ni yn aml, mewn wers i ni dydy, bod yn meddwl bod pob dim yn dibynnu arno ni a bod rhaid i ni wneud peth a fel ar fel o fewn hyn a hyn o amser. Neu bydd i ar ben. Ac mae dda cael rhyw ddedlines a cael nodau, dydy? Ac i ni allu gwneud be fedrwn ni, ond dyn ni ddim yn gallu gwneud pob beth. A dydy'r gwaith o ledaenu teyrnas ddim yn dibynnu arno chi a fi. Eto i gyd, fel y mae'r Efengyl yn llawn gwrth dywediadau, y mae'r gwaith o ledaenu teyrnas yn gwbl dibynnu arno chi a fi. I ryw raddau. Oherwydd mae'r arglwydd yn mynnu defnyddio chi a fi yn y gwaith arbennig yma. Fo sy'n dewis gwneud hynny. Fe all o beidio a dewis gwneud hynny. Ond dyn ni'n cael y fraint ddyn. Y fraint o bod yn glyn a gwaith teyrnas Duw, lledaenu teyrnas yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni chyfri hi'n fraint. Ac i ni wybod. Nid yn ni sydd yn nid yn teyrnas ni ydy. Teyrnas neb ydy hi teyrnas yr arglwydd Iesu i hun bo sydd yn dod i ddeyrnasu. Byddwn fe gawn ni'n gwobrwyo, fe gawn ni'n deyrnasu gydag ef. Ond mae'r clod a gogomiant iddo ef i gyd. Nid i ni o arglwydd medde'r sawlydd. Felly, dydy'r pwysau na ddim arno ni, neu gan y pwysau na ddim beth bynnag. Ond dydy'r pwysau lledaeniad teyrnas nefoedd ddim arno ni. Mae o ar Iesu ei hun. Fel yr oedd yn adeg Abraham. Abraham yn trio mynd ati a Sarai hefyd i wraigo i gyflawni'r addewidion yna. I weithio allan sut oedd Duw
beth oedd Duw wedi addo iddyn nhw? Sef teulu, mab, disgynyddion. Maen nhw'n ceisio dwy'n hynny ben eu hunain ac mae'r incident yna efo Hagar, y forwyn ac Ismael sy'n cael ei eni iddi hi ac Abraham ac ati. Ond mae gen Duw syniadau gwahanol ac mae nhw'n llawn bwriadu cyflawni'r addewid mae o wedi roi iddyn nhw ar y cochyn. Ac bod nhw'n gwbl ddinerth yn gant oed, yn wan o ran eu cyrff, yma nhw eto yn cenhedlu mab. Mae Isaac yn cael ei eni, mab yr addewid, ac y mae disgynyddion yn dod ohono fo. A had Abraham yn mynd i fendithio'r holl deyrnasoedd. Iesu Grist ydi had Abraham. Neb arall. Allwn ni ddeud mwy felly yn ôl dehongli sydd ar hanes Abraham gan rai, ond drwy Iesu Grist y mae'r addewid Duw i Abraham yn cael ei gyflawni i fendithio'r holl genhedloedd, a dim ond yn Grist, yma hynny'n dod i fod. Doedd o ddim yn dibynnu ar Abraham, eto Abraham cael ei iwsio, doedd i ddefnyddio yn y gwaith yma. Os na fas Abraham o fodlon, be fydde wedi digwydd? Fe wedi cymryd yn hirach orach, ond fydde Duw wedi ffendio rhywun arall. Os na fas Esther o fodlon yn yr Hen Testament i fod yn sefyll i fyny dros i phobl, gan gredu ar gyfer amser fel hyn a does i'r deyrnas. Mi fysa Duw wedi codi rhywun arall. Yn y man, bydde bethau wedi bod yn wahanol, falle, i ryw raddau. A dyna'n braint ni'n cael bod yn rhan o waith teyrnas yr arglwydd ar hyn o bryd, a phwyso ar yr addewidion yna sydd yn cael ei roi i ni. Bydd Iesu Grist yn dod yn ei ôl, yn yr un modd ac mae wedi mynd o'n golwg ni. Mae o'n llywodraethu ni fydd i deyrnas o yn dod. Gweithaf, be dyn ni ddim yn ei weld, a be dyn ni yn ei weld hefyd. Mae'r hwn sy'n eich galw yn ffyddlon, ac fe gyflawna ef hyn, meddai Paul wrth yr Thessaloniaid. A dyna'r adnod oedd y merched yna, wythnos dwythan y fideo cymorth Cristnogol, adnoddau cymorth Cristnogol yn pwyntio tuag ato fo. Ffyddlondeb Duw tuag ati nhw. Bod nhw'n ymddiried yno fo, ac felly yn gwybod bod o'n mynd i gyflawni i fwriadau tuag ati nhw. Ni thoraf yn gyfamod na newid gair a aeth o'n gene, meddai fo yn y salmau. Nid oedd ef yn ie ac yn nage. Ie yw'r gair a gair ynddo ef. Ie i holl addewidion Duw. Dyna pam mae trwyddo ef rydym yn dweud yr amen gogoniant Duw. Iesu'n cyflawni yma, Duw yn cyflawni addewidion. Rwy'n addawodd y tad trwy Iesu Grist yn rhoi i ysbryd glân i ni. Byddwn ni'n wybod bod Iesu'n yn ef yn cofio amdano ni oherwydd bod o wedi mynd yno i ddod eto ar yn rhan ni. Bod o wedi addo rhoi ysbryd glân ar y ddewid yna'n para hyd heddiw. Ac mae o'n addo bod ei deyrnas o mynd i gael ei sefydlu hefyd. A dydy hi'n dibynnu arno ni eto. Dyn ni'n cael y fraint o gael yn cynnwys yn y gwaith rhyfeddol yma. Dydyn? O fod yn glyn a lledaeniad teyrnas yr arglwyddus yn y man ac yr ydyn ni ar cyfnod yma dyn ni ynddo ar hyn o bryd. Rwy'n ni air bach o weddi i gloi ac yna i ganw ni am yr un esgynodd i entrych nef i eirio dros y gwan. Ddyw ein tad, dyn ni'n diolch i ti, mae'r addewid benodol yna y byddai ti'r anfod ysbryd glân i roi nerth a chochwyn
chynhaliaeth a dyfal barhad, anogaeth, gweledigaeth, arweiniad, grym a sel. A chymaint mwy heblaw hynny i'th bobl ac i'th eglwys yn y cyfnod cychwynnol yna. Ydyn ni'n diolch i ti o dad fod ti wedi bod yn ffyddlon i da ddewid ar y cochwyn. A bod nhw wedi gweld pethau mawr yn digwydd. Miloedd yn dod i gredu yno ti. Rhyfeddodau a gweithiau'n cael eu cyflawni yn denw diabrwyd Iesu ac yn nerth yr ysbryd glân. O arglwydd, rwy ti wedi cynnwys bod yn ffyddlon ar hyd y cenedlaethau. Rwy ti wedi cynnal dy bobl. Rwy ti wedi cynnal dy eglwys hyd y dydd yma arglwydd. Paid ag adael i ni ddiffygio rwan. Ond gad i ni bwyso yn drymach arglwydd, yn llwyrach ar daddewidion di i ni. Gan wybod dy fod ti'n clywed yn cri ni. Dy fod ti'n ateb yn gweddiau ni. Ac yn cofio amdano ni bob amser. Cryfham ffydd ni arglwydd. Nertha ni a ysbryd glân di dy hun. A gad i ni godi'n golwg ata ti sydd yn y nef arglwydd. Yw'ch law cymylau amser, yw'ch law bob cwmwl di sydd yn cysgodi drosto ni. Arglwydd dad, dyn ni'n codi'n golwg ata ti yn y nefoedd i hun, gan wybod y byddi di, rhyw ddydd yn signo ni, yn lan i fod gyda chdi yn dragwyddol. Hyd hynny arglwydd, cynnal ni'n dy waith, y waith dy ddirnas, a diolch i ti am y fraint yna o fod ynglyn â hi, mwyn denw. Amen. Felly, mi ganwn ni'r refyn cyfnod 190 a 3, ddim ar y sgrin yn yma, gennau i chi droi at y llyfr. I dafla maich oddi ar yn yma, wrth deimlo dwyfol loes sydd o grwydd fel mynyddo'r byd. Dwi'n ni'n ganu wrth dy groes. Mae'n 5 pennill yna dwi'n meddwl does. A mi ganwn ni nhw drwyddyn nhw. A chofio'r esgyniad yna sydd yn digwydd hefyd. 4-9-3.
tangnefedd ei hun eich sancteiddio chwi yn gyfan gwbl, a chadw eich ysbryd a chenaid a'ch corff yn gwbl iach a difau hyd ddyfodiad ein harglwydd Iesu. Rwch i ni rannu'r fendith hefyd ymhlith yn gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad byw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddol gyda ni o'r rawr honno hyd byth.